Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi ulumih. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innallaha ta'ala, sesungguhnya Allah, idza ahabba abdan, apabila mencintai Allah akan seorang hamba, da'a Jibrila, memanggil Allah akan Jibril. Da'a, memanggil Allah, Jibril, akan Jibril. Faqala, maka berfirman Tuhan, inni uhibbu fulanan, sesungguhnya aku mencintai akan fulan. Aku cinta lawan si fulan tu, Jibril ai. Fa ahbibhu, maka cintai ulih kamu akan si fulan nitu. Karena Tuhan nang menyuruh, fayuhibbuhu Jibrilu, maka mencintai akan si fulan itu ulih Jibril. Tsumma yunadi, kemudian memanggil Jibril, artinya berseru Jibril, fis sama, di langit. Pengumuman Jibril di langit. Fayaqulu, maka berkata Jibril, innallaha yuhibbu fulanan, sesungguhnya Allah cinta akan si fulan. Fa ahibbuhu, maka cintai ulih kalian, hu, akan si fulan itu. Fayuhibbuhu ahlus samai, maka mencintailah akan fulan itu ahlus sama, ulih penghuni langit. Tsumma yudha'u lahul qabulu fil ardi, kemudian diletakkan, diletakkan lahu, bagi si fulan itu, al-qabulu, diterima, fil ardi, di bumi. Arti diterima tu hati urang tu menerima lawan sidin tu. Contoh kaya Guru Sekumpul tu, ayo. Nang kada kenal haja lawan Guru Sekumpul, nang kada susuahan ke Sekumpul, menerima banar lawan guru tu. Arti menerima tu mencintai, menyayangi. Kada berataan pang. Karena memang makhluk ni kadada nang dicintai urang berataan. Pasti ada nang benci, nang kada cucuk tu pasti ada. Jangankan kita manusia biasa nih, nabi nang sempurna haja, makhluk nang paling sempurna, ada haja nang benci lawan nabi tu. Abu Jahal, Abu Lahab. Apalagi kita nang banyak kekurangan nih. Jadi jangan sakit hati bila ada nang benci tu. Jangan sakit hati bila ada nang muar. Jangan sakit hati bila ada nang memusuhi. Tsumma, jadi itu tadi. Wa idza abghadha abda, apabila marah Allah, apabila murka Allah, abdan, akan seorang hamba, da'a Jibrila, memanggil Allah akan Jibril, fayaqulu, maka berfirman Tuhan, inni ubghidu fulanan, aku ni murka lawan si fulan tu, Jibril ai. Fa abghidhu, maka murkai ulih kamu akan dia. Ikam muari, jar Tuhan, ikam murka jua lawan nang itu, karena aku murka lawan inya. Fayubghiduhu Jibrilu, fayubghiduhu Jibrilu, maka murkalah akan si urang tadi ulih Jibril. Tsumma yunadi, kemudian berseru Jibril, fi ahlis sama, pada penghuni langit. Innallaha yubghidu fulanan, sesungguhnya Allah murka akan si fulan. Fa abghiduhu, maka murkailah ulih kamu akan fulan itu. Fayubghidunahu, maka murkalah mereka penghuni langit, hu, akan si fulan tadi. Tsumma tuda'u, kemudian diletakkan, lahu, bagi si fulan tadi, al-baghdha'u, kemurkaan, fil ardi, di bumi. Di sini maksudnya murka tu urang-urang saleh nang murka. Amun sesama inya kada. Sama pada inya. Nah, sama pada kaya buhan ikam nih. Sama pada melanggar peraturan, sama pada membila tu jua. Nah, amun sesama inya kada. Ikam bakawan melanggar peraturan, keluar betetangah malamanan misalnya. Sama dikapanggil oleh Kamtib. Lalu ai artinya napa? Apa artinya protes? Protes, kenapa kami ini, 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 ini. Wah. Ya, sama pada bubuhannya, saling membila. Allahu a'lam. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi ulumih. Wa fit Taurati, dan dalam Taurat, Allah berfirman dalam Taurat isinya nah, "Ya bna Adama, hai anak Adam, la takhaf min sultanin, janganlah kamu takut daripada seorang raja. Madama sultani baqiya, selama kerajaanku kekal. Wa sultani baqin, dan kerajaanku ini kekal," jar Tuhan. "La yanfadu, tidak akan binasa, abadan, selamanya." Yanfadu bi fathil fa wa bid dalil muhmalah yanfa, dengan dal nang kada betitik, wa bid dalil muhmalah, dengan dal muhmalah. Muhmalah tu nang kada betitik, yanfadu. Artinya la yafna, kada akan binasa kerajaan Tuhan tu. Wa la yanqati'u, kada akan terputus abadi selamanya. Lain amun kerajaan kita ni, Jokowi jadi presiden sampai 2024 haja, cagaran beganti pulang presiden. Oh, kada, ditambahi ja lagi misalnya, tiga periode misalnya. Iya, 5 tahun haja pulang ada tambahannya. Ya bna Adam, hai manusia, khalaqtuka li ibadati, aku ciptakan engkau la ibadati, untuk beribadah. Fala tal'ab, maka janganlah bermain-main. Bermain-main tu boleh untuk menghilangkan kejenuhan dalam ibadah. Menuntut ilmu ibadah, kan kadang-kadang ada jenuh, kadang-kadang ada jenuh, asa busan. Manusia tu dasar wajar kaya itu ada busannya. Nah, jadi karena itu lalu boleh bermain, main bal kah, nah itu. Kaina kita adakan senam pagi sini. Nah, cariakan instruktur senamnya dulu nini nang pas. Handak Ipul kusuruh pimpinan senam. Kalau nang senam basungsang kena ngalih. Amun santriah tu bapagar kena, santriah tu ada jua senam pagi kena. Nah, sakira sehat lah. Sehat jasmani, sehat rohani. Senam pagi, senam SKJ, senam kesegaran jasmani. Bemusik kita kena. Nah, kaya apa nang di senam nang di mana? Nang di SD SD bahari itu. Ada nang Kada nang lagunya lagu nang baik haja pang. Amun nang lagu nang anu jablay kada baik. Apalagi senam pucuk-pucuk. Iya benar ada, boleh aja kita main-main tuh untuk menghilangkan kejenuhan kita. Karena kita manusia ini tempatnya jenuh tuh ada nafsu kita nih, ada jenuhnya nafsu. Tapi bukan tujuan kita bermain-main itu. Ya bna Adam, hai anak Adam, la takhafanna, janganlah engkau takut, fawata rizki, kaluputan rejeki. Madamat khazaini, selama adalah perbendaharaanku mamluatan, hibak, penuh. Mun selama perbendaharaanku hibak haja, jar Tuhan, ikam jangan takutan kadada rejeki. Wa khazaini la tanfadu, perbendaharaanku tu jar Tuhan la tanfadu, kada akan terputus. Tanfad ay la tanqati, kada akan terputus abadan, selamanya. Lain perbendaharaan makhluk nih, kita misalnya berduit 10 juta, lanjaakan haja tarus, kadada pemasukan, habis. Amun ampun Allah Ta'ala kadada habisnya. Ya bna Adam, hai manusia, hai anak Adam, khalaqtus samawati wal arda, khalaqtu, telah kuciptakan, as-samawati, langit, wal arda, bumi, walam a'i, dan aku kada uyuh, jar Tuhan. Aku kada uyuh, kada lapah, bikhalqihinna, dan menciptakan langit bumi dan isi-isinya nitu. Nah, kada uyuh, jar Tuhan. Aya'yini, aya'yini, boleh. A'ya ya'yi, aya'yini, apakah mauyuhakan akan aku, raghifun wahidun, roti nang sebuting, asuquhu, yang kudatangkan itu roti, ilaika, kepada engkau, fi kulli hin, pada setiap masa. Masa, jar Tuhan, artinya, masa, jar Tuhan, nang aku menciptakan langit dan bumi ini kada uyuh memberi ikam makan sehari sebuting roti, uyuh bah, jar Tuhan. Menciptakan langit bumi haja aku kada uyuh, memberi ikam makan paribasanya sebigi roti saban hari, uyuh, kada sanggup aku. Kada harapan nang kaya itu tuh. Aya'yini, apakah mauyuhakan akan aku, raghifun wahidun, sepotong roti, asuquhu, yang aku datangkan itu roti, ilaika, kepada engkau, fi kulli hin, setiap masa. Kada harapan nang kaya itu Tuhan, langit dan bumi dan isi-isinya haja sidin mencipta, uyuh kada sidin. Nabi Sulaiman sidin urang nang paling sugih tuh. Raja nang paling sugih, sudah ada kisah kasugihan Nabi Sulaiman tuh. Jadi Nabi Sulaiman ni bapadah lawan Tuhan, "Wahai Tuhan, ulun handak ijinakan ulun nah memberi makani seluruh makhluk pian sehari barang." Jar Allah Ta'ala, "Ikam kada sanggup, Sulaiman ai, kada sanggup." "Kada, Tuhan ai, ulun handak memberi makani seluruh makhluk pian sehari haja." Ayo ai. Maka Nabi Sulaiman menyiapakan makanan, beras, nasi, roti, kucang gandum, macam-macam nih. Ini memberi makani makhluk hidup. Seluruh makhluk tuh artinya nang dari binatang di laut, binatang di darat, manusia. Handak mencubai ini sehari haja, karena kasugihan sidin itu liwar. Begitu sudah siap makanan dah, begitu sudah siap makanan dah, ini kloter pertama haja hanyar nah, jar Tuhan, dikirim. Rombongan pertama timbul dari laut, iwak sing ganalan. Nah, jadi iwak tadi lalu nang binatang nang dari laut, nang di dasar laut, nang paling dalam tuh. Di dasar laut nang paling dalam tuh nah timbul binatang, nang begitu besar, naik ke daratan, makan. Apa habar? Nang disiapakan Nabi Sulaiman tu habis berataan. Bahkan ja si makhluk nini, ini hanya saparu dari jatahku makan sehari. Hanyar saikung makhluk nang mamakan, kada mayu. Nah, itu tu jadi kada kawa. Kekayaan Allah Ta'ala ni kada kawa dibayangakan, kada kawa dicerna lawan akal kita, kada kawa. Kita cuma cukup diimani, percaya bahwa perbendaharaan Allah Ta'ala nitu kadada cagaran habis, kadada habisnya. Karena itu jangan takutan kita masalah rejeki, jangan takutan. Kaya apa ya, kaya pesantren nih. Amun mikirakan usaha saurang, sebatas kemampuan saurang haja. Jangankan maurusi urang nang banyak nini, maurusi diri saurang haja gin saurang, maurusi diri saurang haja gin kaya apa. Apalagi maurusi urang banyak. Maurusi urang banyak, memberi makani urang banyak. Tapi amun sarahkan ke Allah Ta'ala, samuaan Allah nang maurusinya. Kuncinya sabuting haja, sarahkan ke Allah Ta'ala, nyaman. Jadi saurang tu samampu saurang haja maurusi. Samampu saurang haja maurusi, sisanya, selebihnya sarahakan ke Allah. Nyaman am tu. Wa qauluhu a'i mudhari'u ayya bi kasri ainil fi'li, ayya min babi ta'iba, dari bab ta'iba, ayya, ayya. Artinya walam a'i tadi kan min babi ta'iba, ta'iba ayya. Nah, itu apa artinya? Uyuh, walam a'i tadi. Walam a'i, dan kada uyuh aku, bi khalqihinna, dan menciptakan langit bumi. Artinya uyuh di sini, ai walam a'jaz, kada lemah aku. Ya, kada uyuh, kada lemah aku. Kawa aja tu nak mencipta langit bumi. Wa yu'yi bi dhammi harfil mudhara'ati, yu'yi, wal ayu'yini raghifun wahidun. Tadi bacaannya ayu'yini raghifun wahidun. Wa yu'yi bi dhammi harfil mudhara'ati, dengan dhammah huruf mudhara'ah. Huruf mudhara'ah tu ya di pamulaan tuh. Tu huruf mudhara'ah. Min a'ya ar-ruba'i, daripada a'ya ar-ruba'i, fi'il ruba'i. A'ya timbangan af'ala. Nah, apakah mauyuhakan akan aku? Kan fi'il mudhari, anu ruba'i, itu muta'addi tuh. Ini membahas masalah kalimat fi'ilnya aja. Ya bna Adam, hai anak Adam, kama la utalibuka bi amali ghadin, fala tutalibni bi rizqi ghadin. Ya bna Adam, hai anak Adam, kama sebagaimana, la utalibuka, tidak menuntut aku akan engkau, bi amali ghadin, dengan amal besok hari, fala tutalibni bi rizqi ghadin, maka janganlah engkau tuntut aku dan rezeki besok hari. Sembahyang wajib lah isuk? Kada wajib. Sembahyang tu wajib bila masuk waktu. Bila balum masuk waktu, kada wajib. Puasa Ramadan wajib lah? Kada wajib lagi. Karena balum sampai Ramadannya. Jadi kewajiban itu datang bila sampai waktunya. Adapun yang akan datang, juhur aja hari ini belum wajib lagi. Karena belum masuk waktunya. Asar belum wajib, apalagi nang isuk. Juhur isuk wajib lah, subuh isuk wajib lah. Kada wajib lagi karena belum sampai waktunya. Nah, jadi jar Tuhan, sebagaimana aku kada mewajib mewajibakan ikam amal besok, amal isuk hari itu belum wajib lagi. Jadi bila urang mati hari ini kada dituntut, kanapa ikam kada sembahyang juhur nang isuk harinya? Kanapa ikam kada sembahyang subuh nang isuk? Kadada tuntutan itu. Karena kada wajib lagi. Nah, sebagaimana aku, jar Tuhan, kada mewajibakan aku, kada mewajibakan lawan buhan ikam rajaki isuk, kada mewajibakan ikam ibadah isuk, ibadah-ibadah nang isuk hari kadada wajib lagi. Sebagaimana aku kada mewajibakan bubuhan ikam ibadah isuk hari, ikam jangan baangan-angan, jangan mahayal-hayal, jangan mamikirakan, jar Tuhan, rajaki nang cagaran isuk. Nah, nitu tuh. Nah, di sini kita dilajari Tuhan sakira jangan tamak. Kalau kita maangan-angan, mahayal-hayal, cagaran isuk napa aku kerja, itu sama ai mendikti Tuhan. Mendikti Tuhan, memaksa Tuhan sekira kita dapat rajaki nang cagaran isuk. Padahal itu tugas Tuhan. Tuhan yang menciptakan kita, Tuhan jua nang beri rezeki kita. Terserah Tuhan aja, jangan digasak-gasak Tuhan. Pokoknya ulun isuk Tuhan ai harus dapat duit sekian. Pokoknya ulun dalam target dalam sebulan atau setahun nang ini harus dapat duit sekian. Nah, itu ngarannya memaksa Tuhan ngarannya. Masalah rezeki jangan tapi dipikirakan. Itu jaminan Tuhan. Tapi Tuhan menjamin rezeki kita. Tuhan menjamin rezeki nang mana? Nang kebutuhan kita. Tuhan menjamin rezeki nang sesuai dengan keperluan hidup kita. Tapi Tuhan kada menjamin rezeki nang sesuai dengan gaya hidup kita. Itu kada dijaminan. Rajaki itu nang dijamin kebutuhan hidup. Adapun rajaki nang gaya hidup, Tuhan kada menjamin itu. Gaya hidup napa? Handak kaya urang baisi sepeda motor harat, baisi motor harat. Ada dijaminan Tuhan itu. Ya bna Adam, hai manusia, li alaika faridatun, bagiku, alaika, atas engkau, faridatun, keparduan. Ikam ada, jar Tuhan, lawan diaku keparduan, sembahyang lima waktu, puasa Ramadan, bajakat, bahaji. Walaka alayya rizqun, bagi engkau atasku rajaki. Nah, urusan rajaki, jar Tuhan, aku menjaminnya. Fa in khalaftani fi faridati, fa in khalaftani, jika engkau menyalahi akan aku, fi faridati, pada keparduanku, lam ukhalifka fi rizqika ala ma kana, tidak menyalahi aku akan engkau, fi rizqika, pada rezeki engkau, ala ma kana, atas sesuatu yang telah ada. Ala ma kana, atas sesuatu yang telah ada. Tuhan sudah menakdirakan rezeki kita sekian selama hidup di dunia, sudah. Nah, ketika kita hidup di dunia nih, kita gawian kita hanya maksiat saja, maksiat saja. Rajaki nang sudah ditetapakan Tuhan tuh kada berubah, kada berubah. Kalu aja Tuhan, nah, karena inya maksiat, kuganti ha. Nang asalnya cagaran inya nih dapat harta sekian miliar, baik kuganti, kukorting, kupotong haja sudah, jar Tuhan. Nang samiliar jadi 100 juta haja. Kada mau Tuhan nang kaya itu. Ya bna Adam, hai manusia, in radhita, jika engkau ridha, bima qasamtuhu laka, dengan sesuatu yang telah aku bagikan, hu, akan sesuatu itu, laka, bagi engkau, Bila ikam tu ridha lawan bagianku, jar Tuhan, napa nang kubagiakan daripada rajaki ikam ridha, arahtu badanaka, aku lapangkan, arahtu, aku lapangkan, badanaka, badan kamu, wa qalbaka, hati kamu. Badan lapang, kada uyuh, hati kada susah, kada gelisah. Wa illam tardha, jika engkau kada ridha, bima qasamtuhu laka, dengan sesuatu yang telah aku bagikan bagi engkau, sallattu alaika dunya, aku kuasakan atas engkau dunia. Aku kuasakan atas engkau dunia. Sehingga dunia tu bakuasa lawan ikam. Ikam diperbudak dunia. Ikam diperbudak dunia, jar Tuhan. Hatta tarkadha, sehingga engkau berpacu, sehingga engkau berlari, fiha, pada dunia, karakdhil wahsyi, seperti berlarinya binatang liar, fil bariyati, di apa? Bariyah, di hutan belantara, as-sahra, hutan belantara. Kaya apa? Kaya apa binatang-binatang tu berlari? Hutan belantara di anu, di apa? Lihat deh, di film-film nang dokumenter nang apa binatang, tentang kisah film binatang nitu, kaya apa? Jadi artinya apa? Kalau kita kada ridha dengan takdir Tuhan, kita akan diperbudak oleh dunia. Kita hanya akan mengejar, kita hanya akan berlari dalam menyasah dunia sebagaimana binatang-binatang nang hidup di hutan-hutan belantara nitu. Nang dicarinya hanya makanan, makanan, makanan aja. Wa izzati wa jalali, demi kemuliaanku, wa jalali, dan kebesaranku, la yanaluka minha, tidak sampai akan engkau, minha, daripada dunia, illa ma qasamtuhu laka, kecuali sesuatu, qasamtuhu, yang telah aku bagikan sesuatu itu, laka, bagi engkau. Wa anta indi, dan engkau di sisiku, mazmumun, dicela. Nah, jadi urang nang beuyuh-uyuh menyasah dunia ini tu rugi, jar Tuhan. Nang didapatnya cuma apa nang telah aku jatahkan. Sementara inya tercela, tercela di sisi Tuhan. Kemudian warabi'uha, wallahu a'lam. Ta'limul Muta'allim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah, ma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Wa yanbaghi li talibil ilmi, sayugianya bagi penuntut ilmu, ayyakuna, bahwa adalah dia, muta'ammilan, memikirkan, fi jami'il awqati, pada seluruh waktu-waktunya, fi daqaiqil ulum, pada kehalusan-kehalusan ilmu. Nah, jadi nitu, jadi kita berusaha memikirakan memahami ilmu-ilmu nang halu-halus, nang ngalih-ngalih, napa nang belum paham dimutalaahi, dibacai dan bausaha dipahami. Sakira nang apa? Sakira utak kita terasah. Jangan kaya kita wayahini bila kada paham, kada paham ai, bawa main bal. Nah, kaya apa? Akhirnya tabiasa handak nang nyaman-nyamannya haja. Lalu bila kada paham ilmu nitu, kulir balajar. Bila kada paham, kulir balajar. Nitu. Karena kita handak nang nyaman-nyamannya haja tarus. Wa yanbaghi li talibil ilmi an yakuna muta'ammilan, bahwasanya dia memikirkan fi jami'il awqat, pada sepanjang waktu, fi daqaiqil ulum, pada kehalusan-kehalusan ilmu, wa ya'tada, dan dia terbiasa dzalik, akan itu ta'ammul. Sakira tabiasa, taasah utak. Ini nang memikirakan nang ilmu-ilmu nang sulit-sulit dipahami itu sama maasah utak. Maasah utak, akhirnya landap. Landap utak tu karena diasah. Jadi kawan nang kada paham, inya sakali belajarin paham. Fa innama, maka hanya sanya, yudraku, diperdapati, dipaham, diperdapati, ad-daqaiqu, kehalusan-kehalusan ilmu, bita'ammul, dengan dipikirkan. Nah, yudraku diperdapati, dipahami maksudnya. Fa innama, maka hanya sanya, yudraku, dipahami, ad-daqaiqu, ilmu-ilmu nang halu-halus, ilmu-ilmu nang masalah-masalah nang sulit, bita'ammul, dengan dipahami, direnungi, dipikirakan. Walihadza, karena inilah, qila, dikatakan orang, ta'ammal, pikirakan oleh kamu, tudrik, nistaya memahami kamu. Harus berpikir, belajar tu, mutalaah berpikir. Jangan, "Oh, ini kada paham aku." Andak kitab, handak ai mutalaah asal. Begitu membacai, kada paham, diandak, guring, mengaruh. Karena tabiasa nang kaya itu, lalu nih utak nih tumpul, kada diasah pang. Tu mengulir saja lagi. Karena tabiasa, nah, handak nang nyaman-nyamannya haja, begitu hari ini belajaran balaghah, hari ini belajaran mantik, ah, kada paham aku, kulir belajar, belajarnya haja kulir, apalagi mutalaahnya, apalagi muzakarahnya. Wala budda minat ta'ammuli, tidak boleh tidak daripada berpikir, qablal kalami, sebelum bicara, hatta yakuna sawaba, sehingga adalah bicara itu benar. Fa innal kalama kassahmi, maka bahwasanya bicara itu seperti anak panah. Fala budda, maka tidak boleh tidak, min taqwimihi, daripada meluruskan anak panah. Kalau handak, artinya, kalau handak tepat sasaran dalam memanah, kita mesti melurusakan. Bujur kada nah. Nah. Mun pesantren ni luas, napa kan ada rezekinya, kita ulah aja anu, apa, area memanah, ya kalo. Tapi ada tanah kita diberi orang, tapi jauh di Mampari sana, 2 hektar orang beri. Itu kawa tu. Mun nang pesantren ni bagus, kena bisa haja nang kelas tinggi kah di sana kan. Di situ ada ulah memanah, kena. Kalau perlu lapangan untuk berkuda. Kada apa-apa dulu, mahayal kah dulu. Ada mahayal, berniat. Berniat dahulu. Nah, Ada orang beri aku duit miliaran kena ikam. 10 gratis mahayal. Tanah ada 2 hektar beri urang tu ada. Daerah Mampari sana tuh ada 2 hektar beri urang. Fala budda min taqwimihi, maka tidak boleh tidak daripada meluruskan anak panah tu. Bitta'ammuli, dengan ta'ammul, memikirkan, atau amun anak panah di artinya dengan ta'ammul, mencermati. Nah, ketika inya handak memanah, dicermatinya. Wah, itu kok ta'ammul tak? Dijanaki, nah, bahasa kampung dengan menjanaki, nah, lurus kada. Amun anak panah pingkur, kaya apa handak tepat sasaran. Nah, amun senjata tu pingkur, kaya apa handak tepat sasaran. Nah. Samuaannya bila pingkur kada kana kada tu jua. Fala budda min taqwimihi, maka tidak boleh tidak daripada meluruskan, meluruskan, ya lah, meluruskan kalam, meluruskannya bita'ammul, dengan memikirkan tadi. Fala budda, maka tidak boleh tidak, min taqwimihi, daripada meluruskannya. Nyan ini kembali kepada kalam. Bita'ammuli, dengan memikirkan. Qablal kalam, sebelum bepandir. Hatta yakuna, sehingga adalah dia musiba. Musiba, berkata benar. Asaba yusibu, artinya berkata benar. Wa qala fi usulil fiqhi, berkata orang yang berkata dalam kitab usul fikih, hadza aslun kabirun, bermula ini pondasi yang besar, wa huwa, itu asal yang besar, wa huwa, itu aslun kabir, ayyakuna kalamul faqihil munadhiri bitta'ammuli, bahwa adalah bicara urang nang faqih, urang nang alim, al-munadhiri, yang berdiskusi, itu bitta'ammuli, dengan merenung, dengan memikirkan dahulu. Sakira urang nang hatan berdiskusi tuh pastinya berpikir dulu sebelum menyuaraakan. Itu urang nang alim kaya itu, kada nang surung berait, salah nang disurung. Qila, dikatakan urang, ra'sul aqli, ra'sul aqli, kepala akal. Napa? Ini artinya ketinggian kepala kan di atas. Ya kalo, tinggi artinya. Ra'sul aqli, ketinggian akal. Artinya orang cerdas akalnya orang nih. Amun akal tu di bawah, dilintuh, akal dilintuhut kah aja. Berarti kada pintar ngarannya orang ini tuh. Di mana mandak utak aja, dilintuhut kah? Untung jua dilintuhut kada di batis mandak utak. Ra'sul aqli, bermula kepala akal. Akal nang tinggi, nang pintar tu nah. Ayyakunal kalamu, bahwa adalah bicara, bitasabbuti wat ta'ammuli. Jadi bicaranya tu dengan tasabbut, perlahan, tasabbut tu ai ta'anni, perlahan, wat ta'ammuli, dan berpikir, merenung. Qala qailun, berkata urang nang berkata, usika, aku wasiatkan engkau, fi nazmil kalami, pada susunan bicara, bi khamsatin, dengan lima. In kunta lil musi asy-syafiqi muti'a, jika adalah engkau bagi urang nang bawasiat nih. Asy-syafiqi, yang sayang, ya, nang bawasiat ni ya sidin nang bapandir ni, bila ikam mah, jar sidin, lawan urang nang mamasani, nang mamadahi ikam ni nah, dan urang nang mamadahi ikam ni syafiq, sayang lawan ikam, muti'a, manuruti, mentaati. Bila ikam, jar sidin, manuruti ya, sara ikam ai nah. Usika, aku wasiatkan angkau, fi nazmil kalam, pada susunan bicara, bi khamsatin, dengan lima macam, jar sidin. Bila ikam lawan diaku nang sayang lawan ikam nih, muti'a, mentaati, manuruti, maasi. Bila ikam maasi ya, jar sidin, lawan diaku nang mamadahi ikam nih. Dan aku ni syafiq, jar sidin, sayang, mati mamadahi ni sayang. La taghfalan sababal kalami wa waqtahu, wal kaifa wal kammal makana jami'a. La taghfalanna, janganlah engkau lupa, sababal kalami, sabab bicara napa. Ikam sabab bicara tu napa? Tu harus tu. Sebelum ikam bapandir tu pikirakan sababnya dahulu. Nang mendurung ikam bapandir tu napa? Bila cagaran nafsu haja, handak bakakarasan haja, handak mancari manang haja, handak artinya dianggap urang pintar berdebat haja, paraya. Nah, ini dipikirakan sebabnya. Tapi kalau sebab ikam bapandir tuh, durungan ikam bapandir tuh agama, sakira artinya napa, ajaran agama ni artinya diterima urang, sakira ajaran Rasulullah itu sampai kepada urang, nah, sampaiakan di sidin. Jadi sebab bapandir nitu nah harus dipikirakan dahulu. Sebab bapandir ni nangapa? Durung, sebab tu durungan. Durungan maulah kita bapandir tu napa? Bila untuk agama, ayo. Bila untuk kemaslahatan agama, ayo. Satu. Yang kedua, wa waqtahu, waktu bapandir dipikirakan. Pas kada? Waktu bapandir nitu, pas kada? Lihati bapandir tu. Waktu bapandir tu nah dilihati, lawan durasinya dipikirakan jua waktu bapandir tu, sakira bamanfaat pandir tu. Durasi bapandir. Ini belajaran 2-3 jam. Nah, itu kada memikirakan waktu bapandir nitu. Jadi waktunya dipikirakan jua bapandir tu. Wal kaifa, cara bapandir. Cara bapandir. Jadi sabab bapandir, waktu bapandir. Sabab bapandir satu. Napa durungan kita bapandir tu napa dipikirakan. Bila cagaran artinya sakadar handak berdebat baharatan haja, bakakarasan haja, paraya. Waktu bapandir jua dilihati jua waktu bapandir tu pas kada. Nang kaya urang tuha haratan bapandir, paslah kita nang anum bapandir. Nang kaya guru haratan bapandir, paslah kita jua bapandir. Nah, jelasakan. Ibaratnya handak batakun masalah lawan paguruan, dilihati jua waktunya pas kada batakun lawan paguruan. Mun sidin haratan mangantuk, kada kawa ditatakuni. Nah, jadi waktu bapandir dilihati jua. Nang katiga, kaifa, cara bapandir. Cara bapandir dipikirakan. Bapandir lawan urang tuha kaya ini, bapandir lawan anum kaya ini. Itu cara bapandir tu. Nah, di sinilah urang-urang nang bijak nitu nya kawa, oh, ini masanya waktu serius, serius. Oh, ini santri pina mangantukan, masanya untuk belucu, belucu, begegaya. Itu urang nang bijak nitu. Amun nang tahu baca haja. Santri mangaruhan barataan, ya tahu deh, baca haja. Santrinya mangaruh barataan. Nah, kada bijak jua. Nah, di bila santri tu nang banyak anu tu, sadang digatuk-gatuk, digawil-gawil, "Oh, Pul, bangun, Pul." Nah, misalnya tu. Misalnya tu. Cara bapandir tu perlu jua. Wal kamma, kadar bapandir, kadarnya. Kadar ni bahasa ini durasi, durasi bapandir. Bila handak maran, durasi tu kadarnya. Durasi bapandir nih, saapa sadang. Ibarat ikam ceramah, tujuannya baik, menyampaiakan agama. Sababnya baik, agama. Waktunya pas saja, artinya memang waktu belajaran, kan, kada waktu urang guringan. Caranya ikam bagus saja menyampaiakan jua. Termasuk cara bapandir tu lah, ibarat penggunaan bahasa itu sesuaiakan lawan nang dihadapi. Mun nang dihadapi urang kampung, jangan bahasa Inggris. Nah. Nang kaya malam tadi Sinclair, napa, sound, ha? Napa? Hah? Napa? Scan Air. Oh, han, aku diingat lagi jua, aduh, suah mamakai pang. Pada handak beberes, handak putih muha kada ngalih kada. Banyu panas simburakan ke muha. Putih tu. Kam durasi bapandir tu dipikirakan jua saapa sadang. Wal kamma, durasi bapandir. Ampat sudah. Al makana, tempat bapandir. Jami'an, seluruhnya. Dipikirakan, nang kalima tempatnya. Bahasa wahini napa? Dumisili. Dumisili. Tempat bapandir tu nah. Pas kada? Ibarat guru haratan di WC, pas lah kita bapandir. Nah, guru haratan di WC, "Guru, napa hukumnya nang ini?" Nah, nitu. Kada pas itu. Wa yakunu muta'ammilan, adalah dia muta'ammil, memikirkan, mustafidan, mengambil faidah, fi jami'il awqat, pada seluruh waktu, wal ahwali, dan keadaan, min jami'il ashkhas, daripada seluruh orang-orang. Nah, jadi kita kawa aja maambil faidah daripada seluruh orang, orang beriman. Artinya pandang, pikirkan apa nang dia kata, jangan dipikir, jangan dipandang siapa nang mangata, jangan. Jangan maitihi siapa nang bapandir, tapi itihi napa nang dipandirnya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-hikmatu dhallatul mu'min, ainama wajadaha akhadhaha." Al-hikmatu, bermula hikmah, kata-kata mutiara. Dhallatul mu'min, barang tercicir urang baiman. Ibarat barang tu barang nang tecicir, urang kada sadar kadang-kadang ada keluar kata-kata hikmah. Ikam dalam bergaul, ikam asal ikam bujur-bujur mencermati haja, kadang-kadang ikam nang kelas tinggi tuh, ikam kadada paham lagi masalah nini. Begitu ikam tapandir lawan kelas satu, kelas dua, asal ikam lah mencerna bujur-bujur, niat mengambil faidah daripada kaum muslimin mukminin berataan ni, ada ikam dapat ilmu. Dapat ilmu nang ikam tu belum tahu sebelumnya tu ada. Nang ikam kada tahu sebelumnya. Karena itu Ibaratnya itulah ilmu-ilmu nang itu kaya barang tercicir. Nah, tinggal siapa nang mencermati, nang menjanaki nitu, nang maambil, nang menjumputi. Nah, tapi amun kada menjanaki, kada menjanaki, kada malihat ai jua, kada tahu pang ini bahamburan. Nah, ilmu-ilmu tu bahamburan di mana-mana sebenarnya. Tapi itu tadi, diperlukan hati yang tawadu dan hati yang memang artinya napa, terbuka untuk menerima ilmu. Jadi tawadu dan inya siap artinya menerima ilmu dari Allah liwat siapapun. Kadang-kadang kawan nang dipandiri ini kada sadar kada, nang kaluar tu kata-kata hikmah nang pas lawan kita, nang mengena lawan kita. Tapi karena hati kita angkuh, karena hati kita ini tinggi, kita ini kada menerima itu, ya maantol, kada sadar kita. Sebenarnya itu ilmu. Jadi orang beriman itu ainama wajadaha, di mana pun dia mendapati hikmah, akhadhaha, maambil dia akan hikmah itu. Wa qila, dikatakan orang, khudh ma safa wa da' ma kadar. Khudh, ambil ulihmu, ma safa, sesuatu yang jernih. Wa da', dan tinggalkan ulihmu, ma kadara, sesuatu yang keruh. Kada ngalih kada. Pokoknya kita siap menerima ilmu dari siapapun. Nah, nang mana nang cucuk, nang pas, kita ambil, nang kada pas, kita buang. Nang kada pas lawan diri kita, lawan diri kita, kita buang. Kemudian, wa sami'tu asy-Syaikh al-Imam al-Ajall, wallahu a'lam. Al-Fatihah.